hlatpi tlang cungah vailamtahnak a dir tep ning za hmelchunhnak a si. Sihmanhseh misual ca ka Bawipa a thihnak vailamtahnak cu ka tleichan. Vailamtahnak cu ka tleichan ko. Ka nunnak kha a dong hlan tiang i vailamtahnak cu ka tlei lai i sui luchin sungah ka thlen te lai. Vailamtahnak zeitluk vawlei zong tei a i siseh kei ca duhnak a si. Pathian tuufa va cung sunpar kaltak i Kalvari ah thihnak a ing. Vailamtahnak cu ka tleichan ko. Ka nunnak kha. E mi rak u te thei ti lo e. Tei khawh loin Pathian sermi caan a kal i nihin chun hnu ah hin Laimi nih a theih hrim hrim ding a simi kan theih khawh tawn lomi a biapi taktakmi kan hun zoh ṭhan lai i a tlang kan tarmi cu pahranak si cang. Kan tlangtarpi a fiantertu tlangtar pahranak kan phan i cucu zeidah a si tiah cun vailam ah Jesuh nih a nunnak a pek chan pali timi a si i vawlei cungah minung zong nih a nunnak a pek tikah sullam ngei loin ahohmanh nih an pe bal lo. Chun hlan ah tahchunhnak ka van lakmi vawleicung ralpi pahnih lio ah Japan ngaknu Seiko nih a nunnak a pekmi cu Japan ram mi dihlak an him khawhnak a si. British pastor pa nih vanlawng chung ah mah le mah ai hlonh i a zuan i a nunnak a peknak cu a Khrihfabu hna nunnak khamnak caah a si. Vanlawng accident i an thih lainak ding khamnak caah. Nihin ah kan Kawlram dothlennak hi kan nau le mi tampi mino ṭhaṭha an nunnak an pekmi zong Lairam hi zalongmi ram siseh law nuam tein khuasau sih ti an duh caah an nunnak an pek i nunnak pek paohpaoh cu vawleicung zong an sullam a nei lomi um lo. Jesuh zong nih a sunglawimi a nunnak vailam i a pek tikah hin pekchan a nei i tinmi ngei tein a nunnak a pek i cucaah cun cucu tuzan len cawn hram kan thok lai i pali a si i nihin ah hin kan lim manh te lai ka zum lo i thaizing ah Pathian nih caan a kan pek le herh a si le kan zoh te lai i hika ah hin a pakhatnak cu zeidah si tiah cun tlanhnak ti si. Khrihfa hla cauk ah hin sak a tong ngaimi sak zong a nuam ngaimi pakhat cu Sak ka duh ngaimi hla ka a ka tlanh cang caah. Phungchim kai thawhka ah hin Thantlang peng Hmunlipi khua ah ka lut i Baptist pawl nih biakinn ah caan an ka pe duh lo i pumpak inn ah caan kan rak hmang i cuka ah hmunlipi ngaknu pawl an hlasak thiam khawh ning kan hnathlam ah caam pengmi cu atu i hla ka van sakmi kha an sa i an va thiam khawh ning cu sak ka duh ngaimi hla ka nei a ka tlanh cang caah ka tlanhtu le ka khamh bawi kong a ka tlanh cang caah caang hnihnak kan van sa i lunglawmhtertu Bawi Khrih ka ngei a ka tlanh cang caah a rianṭuan ka laksawng sung bik a ka tlanh cang caah a caang thumnak kan van sa i fiang te hngaltu ṭha bik ka nei a ka tlanh cang caah zumhlonak le ṭihnak a lo a ka tlanh cang caah a caang donghnak caang linak kan van sa i kei ca remcia in ṭha um a ka tlanh cang caah zungzal ka umnak ding inn ṭha a ka tlanh cang caah kan van sak i an sak an hlasak a ṭhat khawh ning an thiam khawh ning cu kan sak dih ah ka caan a hong tling i bia ka hal hna i kan thih tikah vancung khua kan kai lai ti fiang tein nan i hngal maw ka ti zeitin thla kan i hngalh khawh lai ya tu i hlan an sak mei ah fiang te hngal tu ṭha bik kan ei nan ti ne a sang donghnak bia kei ca rem che in ṭha um ti ne Aw cucu kan thih tikah pe kan i hngalh lai cu an ti a se. Cucaah cun ka chim cang kha. Khrihfa hla cauk hi mu Europe rampi le America ram ah a lianngan taktakmi ṭhanghnak Anmah Mirang holh in The Great Awakening a rak tlung i ṭotho bantuk bak in Europe rampi hi a hrut i cucu America rampi ah a cuang i cu ruangah dawh vawlei pumpi ah missionary thlahnak hna an neihnak a si cu. Cu ṭhanghnak a tlun lio ah an thlarau mit a dei i cuticun atu Khrihfa la cauk timi kha an rak sermi si cu. Revival hla rawh si cu. Ṭhanghnak hla bak si. Cu hla a sa lengmangmi Laimi tu cu i ṭhang lo piin thlarau le i hngilh buin an sai. A ka thlan cang caah a nei ti ko i. Kei sia rem ca inn ṭha inn ṭha um zong an ti ko hi. Fiang te hngaltu ṭha bik ka nei an ti ko hi. An hlasakmi kha an nunnak nih a pemh hrim. An sakmi hlabia le a satu nunnak hi ai peh ti lo. Ti ni maw ka chim khan i zan ah. Hrin ṭhan le hrin ṭhan lo hngalh khawhnak bik mah te i hngalh khawhnak cu mu. Hrin ṭhan lomi cu hla an sak ah hin an hngawng cung lawng an sak i an sak lio ah a aw kha leng ah a chuah bantukin an sakmi hlabia zong leng ah a chuak colh i an hlasakmi kha zeidah sullam ti an nunnak nih a pemh ti lo. Hrin ṭhan mi timi cu aw hla an sak ah hin a aw cu leng ah chuak e a hla bia vialte kha an chung lei ah a lut ciammam i an nunnak he hla kha ai pe. Mah cu si ko. Nina hin nang teh na si ve maw? Cucu a biapi ngaimi si. Cucaah cun tlanhnak timi hi Jesuh nih vailam ah a nunnak a pek chan pali lakah a pakhatnak bak si. A Bible ca kan zoh lai cu kha nan Bible zoh kau law Marka kan zoh lai cu ti. Bible siang na kai mi minung zeizat dah nan um nan kut thlir tu. Thlir tu pakhat lawng maw? Oh, kan pastor lawng ma si? Ang nan kai lo maw? Eh, si tak e. Eh, si su. Midang a kai mi met au man lo ti. A se, si da ngai tak. Ah, si phun dang ngai si. Malaysia kha kala hin Bible siang kai men um ka ti an tam khawh ning cu a khor or si. America zong cu ṭhiamṭhiam si. Bible siang kai mi an tam ngai ngai cu. Pakhat lawng rak um i. Jesuh kong ṭialtu Pathian nih pali a kan pek. Minung pali. Matthai, Marka, Luka, Johan pali kan pek. Hi pali lakah hin pahnih cu Jesuh lamkaltu an si. Aho? Matthai le a donghnak bik Johan. A lai pahnih hi Jesuh lamkaltu an si lo. Cucu Marka le Luka an si. Jesuh lamkaltu zong an si lo. Marka hi ahodah si tiah cun Jesuh le lamkaltu kha Palestine ram tung le vang an ṭol i khual an tlawn ah khan Jerusalem khua i an luh paoh ah hin an tlunnak cu Baibal nih inncung dot a ti kha inn neitu nu i a fapa a si. Inn neitu nu cu Mary a si i a pa kong hi Baibal nih a chim lo i Tuanbia nih a chimnak ahcun Marka a pa hi Rom cozah he an i pehtlaih caah Rom cozah dohtu ding hriamtlai phu Benhar le a hawile nih an thah. Dalan an ti mu tu lei holh in. Tu zong ah hin Kawl ralkap he ai pehtlaimi dalan cu Hriamtlai phu kan nau le an thah zuahmah ko an thahmi tam nawn cu bantuk cu si. Marka a pa hi Rom cozah he an i pehtlaih caah Rom cozah dohtu hriamtlai phu nih an thah. Amah hi Rom cozah he aa pehtlaih caah a rum tukmi si i cuticun Jerusalem khua ah hin first line bak ah lan mah ci kam ah inn dot nih a rak sak i ngan taktak a rak sak manh. Mah cucu amah cu an thah cang caah a nupi Mary le a fapa Marka kha cu inn ah cun an um i a nu Mary nih hin Jesuh kha a rak zumh caah Jerusalem i Jesuh a luh caan paoh i a tlunnak dingah tiin a inncung dot kha a rak hlut. Jesuh lamkaltu caah a kau tuk i zeicahdah rak hlut tiah Jesuh kha mizaw tampi nih an panh i taksa zawmi he lungthin a kuaimi he khan an panh minung an tam tuk tikah a tlunnak zong cu mi tampi nih an panh khawh nakhnga Marka nu Mary nih hin cu inn cu a rak hlut i asinain khuaruahhar a simi cu a fapa Marka nih khan Jesuh hi a zum hrim hrim a zumh lo lawng si loin an inn i a tlun zong kha a duh hrimhrim lo. A nu sinah a chim tawnmi cu ka nu Jesuh hi kan inn ah tlunter ti hlah. Ka hawikom le nih an ka nihsawh tuk. Ka hawile nih law nan inn a tlungmi pa Jesuh kha ei awk ngei lomi a vak a vaimi si kha an ka ti cu kan ning a zak tuk. Zeicah a pa kha Rom mirum pawl he an i komh caah a fapa Marka zong kha Rom mirum pawl he an i kom rih i cucaah Jesuh kha a rak zum hrim hrim lo. A nu nih a fapa sinah a chim tawnmi cu ka fa aw ni nikhat cu na hngalh te ko lai. Jesuh an van tlaih i vailam an tah ti a van theih tikah cun Marka ai nomh khawh ning cu inn chung a lut i a kut beng he a lut ciammam i a nu sinah chimmi cu ka nu ka nu kai lawm tuk kai lawm zei kha ti kan inn ah tlungmi pa kha aw nihin ah vailam an tlah ti le kan inn ah tlung ti lai lo kai nuam tuk a nu nih cun ka fa Ni nikhat cu na hngalh te lai. Nithum ni ah Jesuh a tho ṭhan timi kha Jerusalem khualipi cu a thang dih cang i Marka nih cu thawng theih tikah cun aw ka nu nih ka fa ni ni khat cu na theih te lai a timi ka theih lomi um hlah maw ti cang. Cuticun Pentecost ni a rak phan i Pentecost ni Thiang Thlarau a tlunnak kha kha hna inn kha si cu. Kha Marka te inn cung dot kha a si i minung 120 thlan cam i Thiang Thlarau rak tlung ciammam i Thiang Thlarau nih khadet au tikah Marka cu a lau cang a seh. Ka nu nih ni ni khat cun theih te lai. A lau cang. Cu tikah mi zapi nih khan John Marka nu in cun rak panh luai mai cu thawng theih tikah cun Peter nih cu mi zapi sinah cun phung a chim ciammam i Nazareth Jesuh Khrih vailam ah nan tahmi kha kan pupa hna Pathian nih a thawhter i a orhlei kam ah a thangṭhat i amah nih khan mai Thiang Thlarau hi bia kan kam bantuk la kan pekmi a si a van ti tikah Marka nu in hmai mibupi cu an lungthin cu a hriah tuk cang. A sia ti na kan um kun lai. Peter nih nan sualnak kha i ngaihchih u law Jesuh min in tipil rak ing u. A van sawm hna tikah cun Bible le minung zeizat tipil an ing ti kha kha ni ah thong thum kha thong thum lakah khan mu a hmaisa bik i tipil a ingmi cu Marka hi a si ti cu. Jesuh an inn a tlung tawnmi zei a rel lo tu pa Marka kha a hmaisa bik tipil ingtu ah a cang. Cu ri bak cun a nu nih ka fapa ni ni khat cu na hngalh te lai a timi kha aw ka hngalh cang ai. Kan inn ah rak tlung tawn nain zei ah ka rak rel lomi pa kha ka hngalh cang ai. Ka nu, ni nih khan na hngalh te lai, na pi ni ka hngalh cang ai. A nu nih ka fa a si le mu. Peter a kalnak paoh hi na zulh lai i cuticun Peter nih Jesuh kong a chimmi paoh kha na rak ṭial lai mu ti. Cucun Peter thawngṭha chimnak paoh ah Marka nih a zulh i Peter nih Jesuh kong a ṭialmi paoh kha ṭial cang i Thawngṭha bia pali lakah a hmaisa bik i a ṭialtu cu Marka a si cu. Jesuh zum lotu bik kha Jesuh kong ṭial hmasatu bik kha a cang. Bawipa min thangṭhat si ko seh. A mak lawlaw ti. Thawngṭha biatak nih minung nunnak a thlen tikah cun mu khuaruahhar thil dawh si cu. Cuticun Marka nih a ṭialmi kha Mahthai nih a hun rel tikah ai ka zulhmi pa hi a zul lotu pa deuh tu nih a kong a ṭial. Cucaah tlawm tuk pei ṭial hi a hrelhmi a tam tuk a ti. Mahthai nih ka ṭial ve lai seh van ti. A van ṭial ciammam i Marka cu dal zeizat dah si nan thei maw? A dihlak in dal 16 te Mahthai te dal 20 le dal riat dal zeizat dah a chap? 16 28 zeizat dah ai chap? Dal 12 bak a chap cang. A ruang nan thei maw? Marka cu aw Jesuh nun lio ah zeihmanh a rak rel lo. A biachimmi zong a thei bal lo, a tuahmi zong a hmu bal lo. Pentecost nu lawnglawng ah a hrin ṭhan i Anih mah thai cu a hrem thok bak in Jesuh rak zultu si ca. Cucaah cun mah thai cu dal 16 lawng si lio ah sorry Marka cu 16 lawng si lio mah thai cu dal 28. Cuticun cu pahnih nih an ṭialmi cu sibawipa Luka nih a zoh ve. Ee, ka ṭial ve lai ti sibawipa Luka nih a van ṭial ve. Sibawipa Luka hi zei miphun dah si nan thei maw? Zentel. Kanmah Zentel hawipa. Cucaah Marka le Matthai ṭial ning si loin Luka nih cun Jesuh hi mi vialte khamtu si. Cucaah Jesuh a chuah zan ah vancungmi tuukhal hna sin an langh lio ah zei an chim? Ṭih hlah u law ngai u. Mi vialte caah lunglawmhnak thawngṭha he ka ra. Nihin ah David khua nan caah zeidah chuak ti? Khamtu a chuak cang. Mah khakha Marka le Matthai a zoh hnuah mah Marka le Matthai cu Judah mi an si caah Jesuh kong an ṭial tikah Jentail mi ca a sinak kha an ṭial duh ti lo. Cucaah Luka nih cun a van ṭial aa dawh khawh ning aa dawh khawh ning cu. Hi study Bible ka tuahmi hi a biahmaisa hna nan rel bal maw? Mu. Mah hi study Bible ka rak tuah hin a biahmaisa hi vawlei cungah midang nih an tuah bal lo i bantuk bak an tuah ve ko ning ko ka ti i hi a a a a lawng tein ai thok lai. Cucaah pakhatnak ah a ṭialtu, pahnihnak ah a ṭialnak hmun le a caan, a pathumnak ah a ṭial chan. A ṭialtu hodah si? Khuazei ah dah a ṭial i zeitik kum ah dah ṭial? A pathumnak cu zeidah a ṭial chan si? Cucu a ṭialtu, a ṭialnak hmun le caan, a ṭial chan ti khan i ka ṭial. Hihi Zoh zong hngal u law, rel zong i tim u law, atu i ka chimmi hna kha tawi kim tein ka ṭialmi si i cucaah tuzan lei ah kan rel dingmi hi Jesuh kong ṭialtu minung pali lakah a hmaisa bik ah a rak ṭialtu pa Jesuh a rak tlun tawnnak inn neitu asinain Jesuh zeihmanh ah a rel lomi Zei rel lo sawsawh si lo, an inn tlun hmanh a rak duh lo, an u sinah kan inn ah tlunter ti hlah. A tlitu pa kha. Kha kha Jesuh kong ṭial hmasa bik ah aa cang. Bible kan rak neih ning hna hi aw, khuaruahhar dawh si cu. Biatak te ka cawn kan zoh ka hmuh tikah ka kei zong ka khuaruahhar aw. Nihin a kan cawnmi tutan a kan cawnmi Khrih vailam i misual khamhnak thawngṭha nih hin minung nunnak hi zeitluk in dah a thlen khawh? Zeitluk in dah a khupthal hi a leh khawh? Mu? Kei zong hi hi Study Bible te ka tuah hi mu. Laimi lakah ahohmanh an tuah rih lo. Mu hmailei an tuah te lai maw ka thei lo. Ka zumhnak ah cun an tuah lai hi ka zum lem lo. An tuah khawh lo caah si lo. An thiamnak nih a tlinh lo ruang a si lai lo. An huam lai lo. An huam hrimhrim lai lo. Zeicah? Bible cu mu Pathian bia Bible kan nunnak he ai peh hau. Kan tui hau. Bible rel in kan tui taktak lo ahcun ma ngah lo. Cucaah cun van ruatu Thawngṭha bia nih minung nunnak hi zeitluk in dah a thlen khawh timi hi mu keimah ah hin a lang bik Laimi lakah cun. Kei cu cozah sianginn ah tangli te lawng ka si. Laica tangli a simi nih Study Bible Laimi lakah a tuah hmasa bik ka sinak hi ka fimnak ka thiamnak nih a tlinh ruang a si lo. Thawngṭha nih ka nunnak a thlen caah a si. Ka nunnak khupthal bak hi a leh. Cucaah nang zong an tuah khawh. An thlen khawh. Ṭha ten thei mu. Cucaah cun atu i kan van zoh dingmi a background kan rel a Bible kan rel hlan bak ah a ṭialtu Marka timi pa mi zeidah a rak si i zei bantuk in dah thawngṭha nih a nunnak a rak thlen timi kha tawi tein caan sau nawn ka van hman kan ka van hman ta i kha atu cu kan rel caan si seh mu. Marka dal hra caang 45 nak kha nan Bible zoh cio law hmunkhat te ah van rel hna usih law khat hnih thum. Aa va ṭhat khawh ning cu Jesuh amah bak nih a chimmi kha Marka nih a ṭial i kan van theihmi cu kha zaangfahnak in khalak thang deuh khan vai kha khat van rel ta rih usih. Hmm. Hmm. Oh, Jesuh nih vailam ah nunnak a pek chan cu zei tuah ding ah a ti? Mi tampi zei tlanhnak ding caah ka nunnak pek awkah pei ka rat cu. Cucaah cun Jesuh nih vailam ah a nunnak a pek chan pali lakah a pakhatnak cu tlanhnak a si i Mirang nih redemption an ti. Tlanhnak cu. Tlanhnak ding ca ka nunnak pek awkah pei ka rat cu. A theology kha tlawmpal te kan van zoh lai i tlanhnak timi hi market in market cu kan holh si lo nain market in lakmi bia a si. Theology timi hi mu Biblical theology timi a um i liberal theology timi hna um i kei ka cawnmi cu biblical theology ṭha tein Bible nih zeitin dah chim a Bible vel chum a background zeidah rak si a context zeidah si timi kha kan cawnmi cu si Cuka i ka cawn i ka hmuhmi cu nannih lak man ka zul u law tlanhnak timi hi market in lakmi bia a si. Kha Bible kan zoh hmanh lai i kuatkhatnak Peter dal khat cang 18 in 19 tiang kha rel lai i Kan rel lai mu. Ṭha tein nan zoh lai i nan rel hlan ah kha nan rel lai i market he ai pehtlaimi bia a um maw um lo ti kha hngalh nan timh lai mu. Market he ai pehtlaimi bia um maw um lo ti kha hngalh nan timh lai. Cun rel hlan dai duh ah kha kan atu i kan rel dingmi Peter ah hin tanh timi biafang a um lai lo. Lai Bible ah khan um hrimhrim lai lo. Zeicahtiah a sullam in a leh caah a si i tlanh aiawh ah khan zeidah um lai tiah cun khah chinchin mu luat tiah a hman lai. Kha luat a timi kha tlanh tinak a si ti kha thei u law. Kha tu kan rel lai i market holh he market he a pehtlai mi bia um um lo kan thei lai cu. Kha rel si khat ni thum. Kha atu cu nan rel ṭhan lai i luat timi zawn ah khan luat ti loin zai tlanh tiin nan rel lai mu. A poi bak lo me si kha mu. Cun luatnak a tiang tlanhnak nan ti lai mu. Kha rel seh cu bantukin kha khat nih thum. A ṭha bak kha. Market he pehtlai mi bia um maw? Mi pakhat nih kan zapi theih ah rel ta sehlaw ngai rih usih law vei thumnak. Market he aa pehtlai mi bia um maw um lo timi kha theih i tim nik mu. Mi pakhat kan dih lai ai awh. Thang nawn in. Nan pupa nih an in romi hna santlailo phunglam hna chungin an tlanhtertu hna cu zeidah a si kha nan hngalh. A rawk kho lomi thil sui le ngun bantuk si loin nanmah tlanhnak man cu a sungmi thi dawtlak lo dotlak lonak zeihmanh a ngei lomi tuufa thi bantuk Khrih thi kha a si. Oh. Market he pehtlai mi bia um maw? Zei? A ṭha tuk sui le ngun. Hlan lio market ah atu Baikam thar an ṭial lio market ah atu i kan hmanmi ca phaisa dollar te hna maw Kawlram phaisa te hna a um rih lo. Ca phaisa um rih lo. Cucaah cun biakam thar an rak ṭial lio ah cun market ah zeidah an rak hman? Sui le ngun kha an market kainak si. Ṭha tein thei u. Thil sining ṭha tein thei u. Hi atu i kan hmanmi Kawl phaisa thonghra ca dollar fangkhat mah hi ca phaisa hi Biakam Thar Bible an ṭial lio ah an rak hmang rih lo. Annih chan ah cun sui a si lo le ngun tlang tete khi mah khi khi an i put i an duhmi cawknak ah mah khan rak hman. Cu holh bak cu tu nan relmi ka si. Peter nih a rawk khomi sui le ngun in tlanhmi nan si lo. Thil umtuning hngalh hi va ṭha ve ti. Bible hi a background, a context van hngalh chih i a feh khawh ning cu. Kha ka van tho rih lai mu. Jerusalem market hei ti ko sih. Khaka khan thilri tampi an zuar ve ko lai. Eidin zuarnak khan zong um lai, thilri zuarnak khan zong um lai, isaknak thilri khan zong um zuarnak zong um lai i cucun hika le ah hin khan kaupi pakhat zong um lai i cuka cun ṭhutdan Mai ṭhutdan ṭhial khawh lomi vawlei tangah ṭha tein a ke ṭhial khawh lo ning an an chiahmi si i mah hika zong hi um hlan lio market ah a ke cikci in an khih lai i kan ṭhutdan ke an hren lai kha. Hi nan hngalh ahcun mu tlanh umtuning fiang tein nan hngalh cang lai. Hlanlio market ahcun mah khi si cu khi. Eidin a phunphun, thilri a phunphun, innsaknak phunphun zong zuar ve ko lai. Asinain khaan khat cu ah khaan khat ahcun kha eidin thilri si loin zeidah si hi nan thei maw? Hi hi Hodah si lai nan thei maw? Hi zei hme ka suai? Nan thei sual lai lo. Keimah hi si ko ning mu. Ka keng ka khi ka keng ka khoih ter mi khi eh ka ke ah hin cikcin in hi ka nan khih lai i. Ahau sal Minung a simi sal kha market ah an tom zuar in an zuarnak vawlei si nan hngalh lo ahcun tlanh timi sullam nan fiang lai lo. Sal an si. Chungkhar pakhat cu an siafah tuk caah an fapa kha sal ah an zuar. Mirum pa nih a cawk. Kha a rak cawk lio ah khan biakamnak an tuah sa choh. An tuahmi cu hi kan fapa sal ah na cawkmi hi a tlanhnak kan neih tikah tlanh na sian lawnglawng ah na cawk lai an ti. E siseh mu an ti i cate kha an ṭial i ca kha an i cheu an kal i tlanhnak a ngeih tikah a tlanh te lai ti. Cuticun kha an fapa kha mirum pa kut ah zing in zanlei tiang thaba cik cek in rian a ṭuan i a ṭuan man kha pakhat hmanh amah nih a ngei lo i ho nih dah an ngeih? An bawile nih in lak dih. Kum nga hrawng ceicik cek in sal rian a ṭuan lio ah a zuartu a nu le pa nih khan he chatiah an i zuam ve i an fapa tlanhnak phaisa ngeih khan duh tuk cang i an i zuam ve an zuarnak man khan rian an ṭuan ve i a tlanhnak an mei ai kha thawng an thanh. Kha kan biakam ning tein kan fapa kha ratpi law market ah kan tlanh lai. An ratpi ka in hi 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 salpa cu mu kha a keng kul ti hlah seh kha hi si hika ah a rak zuartu a nu le a pa kha umi hika ah a cawtu pa kha a hlan i a rak cawtu mirum pa kha cuticun hi salpa hi Mirum pa nih cun a ke cikcin a khihmi zong a phoih lai i kha i lak ne u a ti lai i cuticun a man ka pe neu kha nan tlanhnak man nan fapa nan tlanhnak man cu ka pe u ti a pek hna i sui asilole ngun a pek hna i cuticun hi pa cu Kha ni thawk in zei ah dah ai can? Zeidah luat? Sal. Zei ah dah ai can? Thil sining nan hngalh lo khawh lai holh nan va thiam lo ning. Sal in a luat i zeidah ai can? Rocotu fa a cu tiang tiang hmanh cun va chimh nan hau. Sal in a luat i rocotu fa sinak kha ni thawk in a nei. Cucu dah kaw Peter nih hin a hngalh cu. Zeiruangah Peter nih cu kong cu ṭial khawh? Nanmah tlanhnak man cu a rawk khomi sui le ngun bantuk si loin dotlak lonak le mawhchiatnak zeihmanh um lomi a sunglawimi thi bantuk Khrih thisen kha Nanmah tlanhnak man cu si a ti khawh. Zei ruang le Peter nih a chim khawh? Market holh hi zei ruang le Peter nih a hman? Kha Bible sianginn ah an hlatmi cu mu. Hi holh hi a hmangtu nih a hman khawhmi a si maw an hlat cu teh. Cu cu si Bible cawnnak kan timi taktak a context mirang nih an ti, a background an timi taktak cu mah si cu. Hi bia hi a chimtu hi Peter si kaw. Market he a pehtlaimi bia a chim i Peter nih hin market kong a thei hnga maw ti kha an hlat an hlat i cuka an hmuhmi cu zei Peter cu Jesuh a zulh hlan ah zei rian dah ṭuan? Nga tlaih in a paw ai cawm. A nga tlaihmi kha khuazei dah kalpi tawn? Market ah phoh te na va pek. Market ah phoh te na va pek i kha zoh hmanh sui le ngun a lak. Cuticun a ran lak in Galilee tidil a kal ṭhan i nga cu a tlai ṭhan i a mupi vialte cu market a kalpi. Cucaah Peter cu Jesuh a zulh hlan ah nga tlaitu a si i a nga tlaihmi cu hika market ah a zuar tawn i cuka sal an i cawk le an i tlanh kha hmu. Cucaah cun A ṭhat khawh ning cu market ah a rak kal lengmangmi pa Peter cu kum thum le a cheu Jesuh a zulh hnuah vailamtahnak i a nunnak a pe timi a hun hngalh tikah a nunnak timi cu a thisen sunglawi a pe. Aw Peter nih cun Jesuh ka zulh hlan i ka nga tlaihmi market i ka kalpi lio ah market ah sal an fapa sal ah an zuarmi an van tlanh i sal in a luat i rocotu fa ai cang a man an pekmi cu sui le ngun a si ti kha a van hngalh i aw kei ka zulhmi pa Jesuh nih cun vailamtahnak thing cungah sui le ngun si loin a sunglawimi zei a nunnak a thisen in a ka tlanh ee. Ruatu ṭha tein ruatu. Market ah cun sui le ngun in an sal an tlanh. Nang le kei sual sal ah a tangmi hi kan luat khawhnak hnga sual sal i kan luat khawhnak hnga Jesuh nih hi sui le ngun in a kan tlanh lo. A sunglawi taktakmi a nunnak a thisen in tlanhmi na si. Na man na hi na hngal maw? A sunglawimi thisen tlanhmi na si. Mah hi Laimi nih kan i hngal taktak maw? Europe i um i Laimi mino pawl nih nan i hngal maw? Kei cu mu hngal loin ka rak um i kum thum chung. Kum 16 ka si in 18 tiang ka si ah hin lusam mang lo. Ei lin lin a ummi paoh ka hmai chung i paoh ka ei din ka khai. Ka tlangval le Mizoram i khai ni chu ai tong cu. Calcutta khaini company nih an sermi kha Mizoram a rak chuah kha ka tlangval ai tong bak cu. Ala zan ih lai tiang ka ih lai ka van hon i hika zawn a ka chia. A rak fa tuk a rak ei tuk i cun van chiahnak ding a ṭha ti lo khat lei kam ah ka ṭhial. Ala ruat to zu a cawknak zong kan nei lo nain kan angki le kan pawng kan neihmi vialte kan pawng khati khan khua ka sa asinain kum 18 ka si kum ah atu tan i kan cawnmi Khrih vailam i misual khamhnak thawngṭha kan hna nih a theih kan nunnak le cohlan tikah cun zohtu kha thil vialte kha zei a tla Pathian ta ka si a rocomi fa ka si cucaah cun vawlei thil nih hna ka hnawh ding si lo. Zeitluk na sunlawi ti. Jesuh nih a vailam a nunnak a thisen pe ka tlanh cu. Nihin ah hin ṭha tein ruat hmanh. Tlanh timi cu mu a sullam zei kha ka van ṭial cang lai mu. Tlanh sullam. Tlanh timi sullam cu a man pek i i hmuh asilole ngeih ṭhan kha ṭhan timi te hi chin cio mu. Hi ṭhan tinak a si. Tlanh hi mu cawk timi he ai lawhnak um. Ai lawhnak cu thil kan cawk zongah a man kan pek. Thil kan tlanh zongah a man kan pek. Man pek ah ai lo. Silan ai dannak nan thei maw? Cawk le tlanh ai dannak nan thei maw? Kan chim hnik ko. Cawk cu kan ngei bal lomi ngei dingin kan cawkmi khi cawk a si i tlanh cu zei? Kan ngaihchiami mi kut ummi kha ngeih ṭhan, hmuh ṭhan kan duh i a man kan va pekmi khi cuka cun ai dang. Man pek veve ahcun ai khat. Hmuh ning ai khat ti lo. Kan cawkmi paoh cu kan ngeih bal lomi kan ngei, a man kan pek. Cawk cu kan ngeih ciami atu nai te ka sim kha mu kum 16 ka sin kum 18 ka hrin ṭhan lan paoh cu ka suimilam hi ka kut i um lo caan a tam tuk. Khuazei dah um hnga tiah nan ruah? Bungsaina zu dinnak phaisa ka lei ti lo i ka nazi cu ka pawng i zu kha kan pek kha din i ka rit ka rit i ka va kal in ka nu ka nu ka tlerh cang. Phaisa ka pek lo ka tha lai ka ti. Zu cu mon na va din hoi a ka ti. Chim hlah ka pek ko ka ti. Ka nu nih phaisa a van ka pek le cangka cun khuazei dah ka kal. Bungsai lah ka va tli zoh hmanh kha ka nazi cu ka va cawk maw si? Silo ka va tan. Aman ka pek. Ka ngeih ciami kha ka ngeih ṭhan. Ka hmuh ciami kha ka hmuh ṭhan. Ṭhan. Zeiruang dah Bible nih tlan a biafang a hman nan thei maw? Chun hlan ah khan nan ka hal si lo maw kha? Kha karhawk pawl nih khan. Minung hi hau nih dah ser? Pathian nih amah mui keng in amah he lo na sermi si. Minung cu Pathian ta rak si. Asinain cu minung Pathian ta simi cu Satan nih Evi a hlen i a tei hnuah Adam sinah Evi nih thei a pek i Adam cu hlen a si bak lo. Rul na hleng lo. Bible a fiang ten ṭial. Kuatkhatnak Timote dal hnih cang 14 ah Adam cu hlen a si lo. Lai Bible thiang nih a ṭialmi kha man lo. Hlen khawhmi cu Adam a si lo tiah a ṭial. A man bak lo ma kha kha. Adam cu hlen a si lo. A mirang holh tambik ah Adam was not deceived. Hlen a si ve lo. Asinain an nu hlen cang caah Adam nih duhthimnak in an nu kha a eipi i cu ruang a Pathian he an i ṭhen. Kha Pathian ta a simi minung cu Satan kut ah lut, Satan innchungkhar ah lut ai. Mah kha ka Pathian nih ngeih ṭhan a duh. Kha ka nasi zudawr ah ka pawngmi kha ngeih ṭhan ka duh. Cu bantukin minung nih sorry Pathian nih minung cu ngeih ṭhan a duh. Cu ruangah a man a sunglawi taktakmi Jesuh nih vailam ah a thisen a pe. Ṭha tein ruat u. Pathian ta kan si ṭhannak hi mu Zeitluk in dah a man a tam. Na man a tam ning na hngalh lo ruangah dah kaw nangmah duh paoh in khua na sak cu. Mino hna, kei zong ka rak hngalh lo lio ah aw ka duh paoh in khua ka sa. Asinain a sunglawi taktakmi Jesuh thisen in tlanhmi ka si timi kaa hngalh hnu ahcun keimah duh ning in khua ka sa ngam ti lo. A ka tlanhtu Jesuh nih a duh ning a si maw? Kha lawng lawng ka zoh. Cucu nihin ah hin ṭha tein ca hei Bible a cawkmi hna lakah mino kan hmuh hna tikah hin mu ka no lio caan kha ka philh lo mu cucaah cun zuding saimi ka hmuh ah hin ka nihsawh bal lo zei rel lo zong ka um bal lo keimah zong ka rak si cu teh Asinain Pathian dawtnak an hngalh ahcun keimah bantuk an si ve te ko lai. Khakha a biapi taktakmi a point cu si. Hi tlanhnak he aa pehtlai in Tlanh timi ahhin thil pathum a um a herh. Ha, hihi chinchiah mu. Thil pathum a um a herh i pakhatnak cu zei? Tlanhtu a um lai i pahnihnak ah tanhmi kha tanhtu tanhmi pathumnak teh tanhnak kha tanhnak man cotu a um a herh kha tlanhtu um lai a tanhmi um lai tanhnak man cotu um lai tlanhtu cu hau Chim cang hmeo. Jesuh nan thei ko mi zong hi cu nan chim lo caw. Khul rang in chim law ka tha nan damter lai cu. Tanmi cu hau. Misual. Misual ti khan duh bak lo te minung ti te. Tanmi cu misual. Jesuh nih misual kha a zeidah tlanh tlanhnak man zeidah pek? A thisen. Cu a man a pekmi a thisen cu ho nih dah co? A pathumnak a pathumnak cu a har deuh ti. A har deuh cang ti. Sie. Bible hi biatak te cawn i hnu lawng ah theih khawhmi hna um i a har deuhmi bia um. Nan theih zau lo zongah mawhchiat khawh ding nan si lo i a pathumnak a cotu hi UPC duh lo cem i ka ṭial lai mu. Pa Pathian. UPC nih cun pa dang ten um lo an ti bak ko. Tutan hi UPC pa he kan i tong hnga ma tong lo ka thei lo i. An Jesuh le kan Jesuh ai lo lo titu pa kha. Debate a ka zuam cawhtu bak si cu. Anih kha Norway a um i kei kha Kawlram ka um tikah hmaitonh in a si kho ti lo i online siseh an ti ah online cu ka duh lo kei cu hmaitonh lo ka duh lo ka ti ve. Hmaitonh cun si khawh lo caah amah ai awh ding ah khan Lian Mang Sa Lian Mang a kut bulmi khan nan thei ko lo maw? Mah kha ṭuanvo rak pek i Lian Mang nih cun keimah siseh ti e siseh mu kan ti. Media pawl an i timhlamh a ṭhat khawh ning cu maw? Rualuk le Sa Lian Mang an i debate lai ti an theih a sin mu. America pa nih keimah media nih a si lo keimah siseh a ti tu an tam khawh ning cu. Cun a hmun kan van suai kan van suai a caan kan van suai tik a donghnak ah Sa Lian Mang kha anmah UPC headquarter office nih an siang ti lo. An thlauh. Le kan i tong kho lo. Atu hi nan sinah ka ra i nizan zong kha thawng a rak ka thanh i mu UPC pa nih cun mah kha kha pumsa cun kanmah khua dawh si cu dawn a si. A pa dawn a nu cu dawn si lo. Kha pa kha mu a holh kho tak tak mi seh ai a holh khawh ning a holh khawh ning cu. Pathian nih rem a ti ahcun tutan hi kan i tong lai i rem a ti lo si le zeitluk ṭha te Pathian kut ah chia ko sih. Annih nih cun pa a um bak lo a dang te an ti ah asia Jesuh nih a thisen in misual a tlanhnak a man a pekmi cu hodah co kun lai tiah zupi sinah sinah ka ti tikah Satan an ti cu te. Jesuh nih a pekmi a thisen man cotu Satan an ti cang. UPC nih ṭih a va nun khawh ning. Aw, Bible in lampial hi cu zeitluk in dah a fah. Mah khakha nihin ah hin UP sapa he kan i ton manh lo sual ah mu. Ṭha tein nan theih dingmi cu Jesuh nih misual kha a thisen in a tlanh i a man a pek tikah cu a pekmi a man thisen a cotu cu Pa Pathian a si ti hi fiangte kan hngalh khawh nakhnga Biakam Hlun ah thisen nih zei rian dah a rak ṭuan timi hi kha tawi fel tein zohpi kan timh hna i Jerusalem Temple thla ka suai lai i Jerusalem Temple hi khaan thum a si i a khaan khatnak hi an kulhnak tualrawn an ti. Cuka ahcun zei bantuk miphun zong an lut kho. An sian. Hika zawn hin caan ṭial i cuarpar tan lomi nan lut kho lo an ti i cucu khaan hnihnak kha si. A khaan hnihnak hi a min ah hmunthiang an ti kha. Cucaah cun cuarpar tan lomi Jentail an lut kho ti lo. Hika an caan tar. Cuticun khaan hnihnak le khaan thumnak dalnak hi puanzar a si i mai puanzar hi nizan ah Jesuh zanlei suimilam pathum hrawng ah vailam cungah Eloi, Eloi, lema sabachthani Hebrew holh Lai holh ah si kha ka Pathian ka Pathian zeicahdah na ka kaltak tiah a au ruangmang nak aw nih khan mah hi puanzar hi a cungki in a tangki tiang a thleh dih khuaruahhar Kha puanzar kha mu puan sawsawh ah na ruah sual lai. Nu pawl nih fek seh tiah lan thlur an thlur i a fek bak cang i ti dawh awk zong a har cang an ti nu lawnglawng ah kha puanzar kha an tuah i zung khat a chahmi si. Khat lei ah patling pahra, khat lei ah patling pahra a ki ven tlaih hna selaw kan thlek lai ti hna selaw a ngah lo. Cu tluk i a fekmi puanzar si. Kha kha takaw vailam cung i Jesuh nih Eloi, Eloi, lema sabachthani a van tinak aw bak khan kha puanzar kha a cungkin a tangki tiang a tlek. Khuaruahhar si ti. Kha cu puanzar hi ka lei cu a min ah hmunthiang bik an ti. Hmunthiang bik. Hello. Hihi zei ruangah dah Pathian nih temple hi a tuahter hna tiah cun Pathian nawlbia kha minung nih an zul kho ti lo. Cucaah Pathian nawlbia a zul kho lo i a buarmi kha Pathian nih biahngaltu pakhat pahnih an an si ahcun zeitin nan tuah lai ti? A sual bak ti nan hngalmi zeitin tuah lai ti? Reverend Cuai Sang nih hla phuahmi cu a ṭha tuk. Minu lung in kan chep lai maw nang nih kan chim tuah. Kha hla kha a ṭha tuk Mizo holh an leh cu. Cucaah lung in cheh ding an si. Asia nawlbia a buarmi misual mi paoh lung nan cheh i nawlbia buar lomi te pakhat tal vawlei cu kan um maw? Minu cheh an timh zong ah khan Jesuh nih zei ti chep hlah u ti maw? Ti hlah. Zei ti? A sual lomi nih sep hmasa seh a ti. Au dah sep hmasa lai? An i zoh an i zoh i nang te ai ke sual ve nang te ai ke zong ka sual. Pakhat ma chep ti lo. Ruatu Pathian nawlbia buar lomi vawleicung ah pakhat hmanh um lo. Cuti si ahcun lung in an cheh lengmang cheh mang lai a donghnak bik ah hun i cheh lai. A dang vialte lung an cheh a thi dih amah te a tang i ani zong nawlbia buartu si a hun in a cheh lai. Thepton um ti lo cu sa cun zeitin Amah le mah ai check ko lai cu. Sia luat lai. Nawl bia pe buar ko cu. Thil umtuning fiangte hngalh a va ṭha ve. Cucaah Pathian nih a nawlbia buartu vialte lungcheh dih thih dih ding kha a ruat kho lo i luatnak lam a serpiak hna i cuticun zeitin an ser kha nawlbia buartu kha hika ah a ra lai i vawlei ah a hmai benh in um lai i hi a rami nih hin saram a rak ken lai i kha a thisen kha a hngawng in an tan lai i cu saram thisen cu sui kheng in an lak lai i kha a sa kha hika ah khanghthawinak biakṭheng ah khangh dih lai. A thisen tu cu tlangbawipa nih a lak lai i kha tlangbawipa nih a lak lai i midang nan tawng kho lo tlangbawi lawnglawng hika ah hin a kalpi lai i hmunthiang ah a luhpi lai. Cu hmunthiang ah a luh hnu ah cun tlangbawi sawsawh si ti loin tlangbawi lakah a sang bik pa nih hi sui kheng thi kha a lak lai i hmunthiang bik ah a luhpi lai. Kha philh hrimhrim hlah u. Thil sining hi hngal u. Cuticun hika hin velngeihnak cabuai an ti i cuka ah nawlbia pahra ṭialnak lungtlap kha an chiah i cuka cung thengte ah cun tlangbawipa nih mah hi thisen hi va theh lai. Ha. Hi saram thisen kha va theh cang. Thisen ka ti nain a nak i a senmi ka van thleng ta le mu. A nak tuk ai. Kha hi thisen hi a va theh i aho hmuh dingah aho sinah dah pek? Kha cu cu dakaw Bible biatak thil sining hngalh a herhnak si cu. Cu tikah cun Yahweh Jehovah anmah Hebrew nih Yahweh Mirang nih Jehovah Yahweh Pathian cu hi hmun thiang bik ah hin a ra i thisen kha a zoh. Kha thisen kha a check cang. Zeicah do a tlami a si maw si lo hi saram hi Pathian nih a check. Do ta lomi ta hngalh bak. Do ta lomi si ahcun thisen kha cohlang ti lo i cu lawng si lo zeidah zeidah cang nan thei maw? Thisen a rak kengtu tlangbawipa zong kha a thah colh. Philh hlah u, thil sining hi tlangbawipa zong kha a thah colh. Kha. Ahohmanh an lut kho fawn lo. Zeitin nan theih? Hika hin mu tlangbawi pakhat nih khan a hna kha a rak tun lai i hika zawn ah a hna kha a rak benh lai i a cawl maw cawl lo ti ka theih lai i tlangbawi pa kha angki fual ah khan khiing an thlaih i kha khiing kha a kal ah khan a awn klik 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 ti kha awn i mah kha a rak ngaih i a awn ti lo. Ee kan tlangbawi ngan a thah Pathian nih a kan thah piak an ti lai i cuti cun an lut kho fawn lo zeidah an tuah mah hi tlangbawi ngan a ke ah khan mu a ke bak ah khan hri nan khi hi kan kal hin cucaah cun hi hri hin an hnuh lai chuak lakin. Cucaah cun thil sining fiangte i kan hngalh hi a biapi tuk i atu hi Jerusalem ah mai temple hi dirh an timh cuahmah lio si i mai hi temple pathumnak an dirh ahhin cun mu Jesuh a rau lai lo, a ra bak lai. Jesuh rat hlan i kan i ton khawhmi cu a sunglawi lawlaw. Cuticun kha thisen a rak kenmi kha Pathian nih a check i a cohlan. Cu hnu ah zeidah check ṭhan Pathian nih? Thisen a rak kengtu tlangbawipa kha hmun thiang bik a rak luh caah a angki ah hmunthur a um um lo a check ṭhan i cu tikah cun hmunthur pakhat hmanh um lo. A thisen le do tlami a rak kengtu le do tla ve sawi awk um lo. Cuticun Pathian nih zeiti tlangbawipa hi bia chimhmi nan thei maw? Leng ah khin va kal law ka nawlbia a buartu pa khi lung in thi lak in cheh dingmi cungah na va chuak lai i na kut pahnih bak khi a cungah na va thlir lai i Jehovah Shalom na va ti lai. Cuticun a hung chuak i a kut hnih bak kha a cungah a thlir i Jehovah Shalom ti. Cu nih cu bia cu mah hi pa hna ah a luh tikah a thinlung i ṭihphannak le thernak vialte kha cu aw nih cun a ṭhawl dih i a chungah hnangamnak le daihnak a rak um i cuticun zeidah tuah nan thei maw? A tho lai i tlangbawipa kut kha a hnamh ta lai i cu hnuah hnangam tein a inn lei ah kal lai. Nawlbia a buar ruang i misual a sinak lung i thi lak i cheh dingmi a luattertu kha zei? Zei nih dah luatter? Thisen. Cucaah biakam hlun i thisen nih rian a ṭuan ning kha nan hngalh ta lo ahcun vailamtahnak Jesuh thisen hi mu na hngal kho taktak lai lo. Kan hngalh khawhnak hnga khi a hmanthlak bak he ka suai khi. Nan Bible zoh law Hebrew dal kua cang 11 in 12 tiang. Hebrew dal kua cang 11 in 12 tiang nan rel lai i. Chun hnu kha zeizat tiang dah si ka? Pali le cheu ti. Kan lim manh lai. Mai tlanhnak kan lim manh ahcun a ṭha lo. A dang kan cawn manh ti lo zongah mai tlanhnak kong kan cawn manh si ahcun atu i Hebrew nan rel dingmi hi mu nan rel hlan ah mu zungzal tlanhnak ti a si i Mirang nih cun eternal redemption. Mizo nih cun catuan a tlannak a ti i Kawl Baibal ah cun Tower ah zuainoh chin. Falam Baibal ah cun kumkhua tlennak si. Kha van rel u law zungzal tlanhnak cu um um lo kan ngai lai cu zaangfahnak ten rel si mu khat nih thum.